Lekker Lingo presents. Dumela abuti. Dumela ausi. Dumela ausi. Dumela abuti. Dumelang bana. Re ithuta eng kajeno? Ngwanana o motle. Re tla ithuta ho sebedisa ntle ka Senyesemane ka hore ntho e ntle. Ha re ithute mantswe a matjha pele. Lentswe ngwanana ke girl. Lentswe moshemane ke boy. Lentswe mosadi ke woman. Lentswe monna ke man. Jwale abuti, re re ha re re mosadi o motle ka Senyesemane. Mosadi o motle. A beautiful woman. Lokile, ema motsotsonyana e re ke hlalosa. Ka Sesotho re re mosadi o motle. Ela hloko hore ha re fetolela polelo ho Senyesemane, tatelano ya mantswe ya fetoha. Jwale ka Senyesemane ha re sebedise empa re fetolela mantswe a latelang ka mokgwa o mong. Re fela the beautiful woman. Wa bona ho bonolo jwang? Jwale ha re bone hore abuti a re ha a re ngwanana o motle. Ngwanana o motle. A beautiful girl. Jwale re re ha re re monna o motle ka Senyesemane. Mona o motle. A beautiful man. Hantle haholo. Ebe re re ha re re moshemane o motle ka Senyesemane. Moshemane o motle. A beautiful boy. Jwale o ka sebedisa lentswe botle ho bopa polelo. Sala hantle abuti ho fihlela re kopana hape. Sala hantle.